Ауаажәларратә еиҿкаара, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни амилаҭ-дыгатә телерадиоеилахәыра Нарҭи русеицуразы Аԥсны ирыбжьарҵахьаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны раԥхьатәи апроект хацыркын Иорданиа, Аиааира амш ныҳәа ду амҩаԥгарала. Аныҳәатә хәылԥазы аԥсышәала иаалыртит афонд аусзуҩ Жанна Леиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлар! Иахьа Иорданиа инхо ҳџьынџьуаа рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи Аиааира амш. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни Нарҭ ТВ рыбзоурала иахьа алшара сымоуп Иорданиа ақалақь Амман аҿы зықьҩыла ҳџьынџьуаа злахәу Аиааира амш аныҳәа азгәаҭара. Анаҩс ахәылԥазаҿы иқәгылеит Кавказ ажәларқәа реидгыла ахаҭарнакцәа. Урҭ ражәахәқәа рҿы инаҵшьны иазгәарҭон Аиааира амш ҵакыс иамоу Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиареи ашьақәгылареи рҿы, иара убас зџьынџь дгьыл иаҟәыгоу ҳашьцәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара аҟны. Даара зҿлымҳарыла иазнеит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада Сонер Гогәуа ҷыдала ҳџьынџьуаа рзы иҟаиҵаз адныҳәалара зныз авидеонҵамҭа. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Кавказ инхо, диаспора инхо ҳауаажәлар зегьы иҳарҭаз ацхыраарыла аиааира иаҳгеит аибашьраан. Иахьагьы ҳаидгылоуп, ҳаидгылазароуп ҳаԥхьагьы. Убри азны арахь ҳазхәыцыр, арыцҳара дуӡӡоуп аибашьраан иҭахаз ҳауаажәлар, аха абри амш убри аҩызагьы агәырӷьароуп, аныҳәа дуӡӡоуп ҳа ҳзыҳәан аԥсуа Кавказаа аиааира ишаҳгаз. Убри аҟынтәи иахьа асалам дуӡӡа шәымоуп, Иорданиа инхо ҳауаажәлар, шәыдысныҳәалоит Аиааира амш. Аныҳәатә хәылԥазы иалахәыз алшара рыман аибашьра аҭоурых зҳәо авидеонҵамҭақәа рыхәаԥшра, иара убас аибашьра иарҿиаз ашәақәа разыӡырҩра. Ҳџьынџьуаа даара гәахәала ирыдыркылеит Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба аибашьраантәи иҭоурыхтә қәгылара. Аԥсуа ҳәынҭқарра, ишыжәдыруа еиԥш, 1900 шықәса инархыҳәҳәо иахыҵуан. Ҳара машәырла, ма ҳҿаланы Кавказ ҳақәнамгалаӡеит. Ҳара иҳамоуп ҳҭоурых, ҳԥсадгьыл. Ҳарҭ аԥсуаа аӡәы итәы ҳашьҭам. Адунеи зегьы аҿы еиԥш ҳаргьы азин ҳамоуп ҳаԥсадгьыли ҳахақәиҭреи рзы ақәԥара. Ҳара ҳзышьҭоу Анцәа ду иҳаҭәеишьаз, уи ҳнапы ианиҵаз ауп. Ус анакәха, ҳара аиааира ҳгоит, абри зегьы агәра жәгартә. Ахәылԥазаҿы иқәгылеит Кавказтәи аидгылара иалахәу амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, Иорданиатәи апарламент адепутатцәа, иара убас зыхьӡ знагоу идыру ауаа. Ақәгыларақәеи авидеонҵамҭақәеи хадырҭәаауан Кавказ ажәларқәа рыкәашарақәеи рышәаҳәарақәеи.